Hawidere un schee, dass du do satst zu Minecraft Life in the Woods. So, ich hab mi jetzt entschieden, dass ma do uffigängen. Un dass ma uns do en Weg uffbauen. Dass ma do aa raus kennen, awwer irgendwie. Für was hamma do e Mine, wenn ma's do net anschauen, ne? Ich weiß aa genau, dass ma die safe net komplett angeschaut haben. Kenn mi doch. Alles was perfekt do. So. Uah. Jetzt weiß ich, warum do zu war. Oder warum do was war. So. So, dann gehn ma widder rauf. Alter, das, was ich noch mache wollt, mit de Monster ausschalten. Geht noch Fackel her. So, dann schalten ma mol an. Mache ma einfach, weil ich mag jetzt net. Obwohl, den ma nochmol anmache. Wenn se einfach stärker werden. So. Jetzt muss ma kurz unsern Eingang do markieren. So, gut. Also, sagen, mir nehmen jetzt mol das Holz do einfach mit. Wenn ma schon do sin. Bringen ma do gleich nochmol e Fackel an. Wenn ma schon do sin, kennen ma's aa gleich richtig mache, oder? Frage is, wo geht's jetzt do hin? Schauen ma mol, wo's do hingeht. Okay, nirgends, do is bloß so e Gang aa widder. Awwer jetzt müssen ma nimmer das Ganze, das is irgendwie am Boden, das is irgendwie scheiße uffzuklauen. Wenn jetzt noch net fünfmol hin und her rennen, dann immer. Nehmen ma bloß die do mit. So eine brauch ich jetzt, glaub ich, aa net unbedingt. Weil ma do schon waren, heißt das nix. Kenn mi, lass uff die Musling. Jetzt is unser Holzhacke aa fast kaputt. Was sonst, ne? Mache ma so, dann wissen ma, wo ma waren. So. Immer links. Immer links. Was rechts beim Kies, okay, gut. Ich seh sowieso, dass do irgendwie noch mol was passiert gleich. Kann ma vielleicht e Fackel einerstellen, hä? Do hamma die Schienen, die wo ma abbauen müssen. Die braucht ma nämlich. Braucht ma nämlich noch einige Schienen, do kennen ma uns so viel Eisen sparen, wenn ma die mitnehmen. Da ist zum Beispiel noch eine Höhle. Ich glaab, dass ich da noch net unten war. Schun widder lauf ich irgendwo hin, wo ich gar net hinlaufe soll. Bitte mach doch erst mal das eine und dann das andere. So. Oh, die Spitzhacke is fast schun widder hin. Das is ja super, hey. So. Kohle, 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 Kohle. Da is noch eins. So. Werden mer uns wahrscheinlich dann noch e neie Ding mache. Is awwer schee, dass du aa do bist. Alle meine Freunde sind hier. Oh, do gheert halt echt ausgeleuchtet alles. Ja, okay, do is noch einiges drin, da jetzt mol sage. Natürlich nichts ausgeleuchtet hab. Das war rein gar nix. Okay, do ware mer. Und do geht's zurück. Weiß noch net, was das do ghenkt is. Hä? Ja, das. Eisen, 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 Eisen. War ich wirklich noch net. Noch mehr Eisen. Das is interessant, do war ich wirklich noch net. Fange mer von do aus halt an. Das hab ich mer fast gedacht. Do unten geht's natürlich weiter. Aber das lasse mer mal, weil mer das net mache so. Ja, was soll ich mache, ne? Ich hab kee andere Hacke dabei. Jetzt is komplett hin. Do hab ich natürlich aa keine. Nee, weil bloß. Buggy Bug. Kann ich jetzt, glaab ich, so oft zurückgehen, wie ich mag. Okay, jetzt is endlich, jetzt is komplett hin. Ja, jetzt is vorbei. Gut, so, wo war jetzt das Eisen? Do war das Eisen. Na? Das geht aa noch kaputt. Ureisen, Alter. Oh. Das is die gleiche gewesen, okay. Snacke mer uns das Eisen. Is aber net so viel Eisen. Boah. Gut. Also da geht's net lang. Rechts müssen die Fackeln sein zum Zurückgehen. Müssen wir auf alle Fälle auch noch rauf. Is da heran? Jo. Da freu ich mich aber, dass da auch noch e Höhle is. Mir jetzt erstmal den Minenschacht komplett haben. Da is auch noch einiges. Okay. Okay, okay, okay. Was essen müssen wir? So, okay. Dann hab ich doch Eisenerz. Ich denk, ich hab schon mehr aufgesammelt als wie ein Stack. Oh shit. Oh shit. Gut. Oh mein Gott. So. Dann hoffen wir, dass sie net auffinden. Vorn war doch noch irgendwo Eisen an der Decken. Wo bist du? Wo war jetzt so das Eisen? Bauen wir da wieder gescheit zu, dass wir da links, links, links. So was. So, Eisen haben wir auf alle Fälle schon mal. Aber das, was wir brauchen, überhaupt net. Und das ist natürlich net so nice. Da ist nix, ne? Genau. Rechts, rechts, genau. Leider keine Hacke mehr. Keine Holzhacke. Das muss eigentlich doch gleich ums Eck sein, ne? Das Ding, genau. Ich muss mal nochmal schnell zurückgehen und unsere Holzhacke machen, weil das ist echt viel verschenktes Holz, mehr oder weniger. War auf alle Fälle schon mal, hab das ausgeleuchtet, aber aus welchem Grund hab ich das net umgebaut? Das ist die andere Frage. So. Das kann auf alle Fälle alles raus jetzt durch das. Das mal rausfinden. Ich glaub, ich geh jetzt mal kurz zurück und der mal so Holzhacke machen, weil das Über uns is eine. Links, rechts. Gar net so unpraktisch. Die is eigentlich aa relativ gut versteckt, dät ich jetzt mal sagen. Aber do gehört e Fackel her. So, mir brauchen jetzt Eisen und dann mal wieder Eisen rei. So. Dann braucht ma Holzhacken. Genau. So, mir brauchen also Kisten. Oder vielleicht sogar mehrere Kisten. Do einfach mal. Is ja wurscht. Dun ma jetzt mal das ganze Zeug rei. Dias, das dun ma rei. Das. Das kann ma do rei, do. Wart mal, wenn ich das. Das. Okay. So, los. Einmal weiter rei. Das kann ma rinlassen, das braucht ma. Das. Die lassen ma aa do. Gut. So, dann geht's wieder auf in die Mine. Müssen vielleicht auch noch ein bisschen Weg herbauen. Da bist du. Muss ab und zu mal schauen. So, ja, der wollt halt net. Der wird halt irgendwo gestorben sein an die Verbrennungen, aber mei. Da sollt ma vielleicht einmal noch schnell uffigehn und schauen, dass da alles ausgeleuchtet is. Ah, okay, da geht's auch zu dem. Alle Wege führen nach Rom, würd ich mal sagen. Okay, da war ich auf alle Fälle. Rechts, rechts, okay. Jetzt muss ich bloß kurz mein Headset anstecken, weil sonst gleich leer is. Oder? Genau. Oh. Mal gescheit hinsetzen wieder und dann können wir schon gleich weitermachen. So. Wo haben wir jetzt hergekommen? Da kommen wir her, ne? Genau, da. Gut, dann wir das da noch schnell fertig abbauen. Für das, was wir eigentlich für Gold gekommen haben. Und nicht für Holz. Rechts, rechts, rechts. Da müssen wir dann links. Das ist echt praktisch, weil da unten die Fackel rechts ist. Und das überall links und dann geht's da wieder. Perfekt. So, links, links, links. Da ist nichts. Genau. Nehmen wir die jetzt komplett aus, die Ding da. Links. Die Kiste, die haben wir da jetzt weg. oder so. Irgendwie nemmen mer jetzt dann doch alles mit, obwohl ich net alles mitnemmen wollt. So. Do is ach noch Kohle, Alter. Das muss raus. Das links. Links. Genau. Do is nämlich sogar noch Eisen. Wer das Eisen nicht ehrt, ist des Goldes nicht wert. So muss ma das machen. Okay, das ach noch. Oh, das is a schöne dicke Ader. Oh, do is ach noch eins. Richtig schöne Ader war das. Oh, do is ja ach noch eins. Wieder. So, jetzt aber wirklich. Bin ich schon gewannt, dass do nochmal was kommt. Aber Gott sei Dank ja net. So. Kohle, wo war do? Jetzt is do noch mehr Eisen. Wie viel soll ich denn noch mitnehmen? Ich soll mal gleich auf die Humans installieren und lauter Ender Quarries bauen lassen, oder was? Dass ich gar nix mehr tun muss. Weil ich find immer so, das is dann net langweilig, wenn's dann nur, die Technik is schon cool, aber irgendwann baust du dann gar nix mehr selber ab, so. Is net der Sinn von Minecraft so a bissel? Dass du irgendwie mal in die Höhle reigehst, a bissel in die Hosen scheißt. Okay. Ich muss jetzt bloß kurz schauen, wo mer herkommen. Von dort drüben. Da rechts, rechts. Do gehört noch eine ran. Dann gehört da eine ran. Dann. Gehört da Durchbruch gemacht, dass ma da wieder herfindt. Aha, da bist du. Jo, kein Bogen, ne? Wird jetzt insgesamt schwierig, dass der raufkommt. So, wollt jetzt. Okay, da. Da geht's zurück, genau. Da. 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 Dass ma da den Weg so hat. Genau. Schienen, die umsonst sind. Das mag ich. So. So. Kohle, Kohle, Kohle. Oh oh. Oh shit. kommen, bitte? Das is doch alles ausgeleuchtet. Ei, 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 ei. Gut, dass wir so gute Rüstung haben. Danke, mein Samurai-Meister. Das Gefühl, da war ich auch schon mal. Ui. Hab ich aber nicht gut ausgeleuchtet letztes Mal. Na, jetzt hab ich fast runnergefallen. Okay. Jetzt müsst aber langsam mal da Ende sein, oder? Ja, ja, Spawnerei da. Echt keine Lust die ganze Zeit drauf. Wow. Was möchtest denn du eigentlich von mir? Wartest du gar nicht mehr mit dem Schießen, oder wie? So. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da und wir sehen uns beim nächsten Mal. Also, auf Wiedersehen.